nhial kɛn piny ci thiec wä yɛ rɛy ŋi̱thädiɛn kä moc kɛ ŋäc ŋuan mi di̱i̱t mi ba lɛŋ ni nɛmɛ la Ithɛr muɔ̱n cäŋ kɛɛr ba lɛŋ gaat beny muɔ̱ɔ̱n kɛɛl i̱. Gua̱a̱r in kɛ ɣöö thilɛ luɔ̱n cä ka̱m ji̱ gua̱a̱r. Cä ka̱m ji̱ Kuoth nhial kɛnɛ piny. Cä thiec kɛ ben ci ben nɛy rɛy luaamɛ kɛ kɔn puɔ̱ny kɛɛl gua̱a̱r a guur nɛy ji̱ di̱i̱t ji̱ Jesus. Jiath mi ŋɛɛr gua̱a̱r ji̱n a jɛn guur nɛy ni jɛ. Ci nɛy lak a riɛm gua̱a̱r a. Teni kɛɛl kɛ kɔn tämɛ. Tëë ji̱ gua̱a̱r a. Ji̱ diaal in ci ben rɛy luaamɛ. Bikɛ moc kɛ ŋuɔ̱t kɛ ciötdu kɛn ciötdu Yecu Kuäär. Kuoth Kuäär in di̱i̱t ca nhial kɛnɛ piny kɛ ba jɛ ŋɔak kɛ rɛy kɔn. Ba kɛ ji̱ rɛy nan thɛl. ni guam. Kɛ kuɔth kaam min gɔaa. Kɛ ɣöö bi kaam rot kä ba nɛy ti li̱w jɛn. A cikɛ bi lɛ jɛn kä ba kɔn coor roc kɛ ɣöö bi ta̱a̱ kua̱ny ɛ bi thil ɛmɛ ta̱a̱ kua̱ny mi ci bi thil nath. Kä ta̱a̱ kua̱ny ci jak bɛ ta̱a̱ kua̱ny mi ci bi jak bi la̱t. Mi wä ta̱a̱ kua̱ny mi ci bi thil la̱t wi̱i̱ kä mi bi thil. Ba ta̱a̱ kua̱ny mi ci bi jak la̱t wi̱i̱ kä mi bi jak. Jɛn nɔ bi min ca gɔ̱r cu tuɔɔk. Ca lia̱a̱ roc kɛ Kuoth. Ji̱ lia̱a̱ duel ni ɛ nikä. Ji̱ lia̱a̱ paydu ɛ nikä. Pay yeth ɛ duel kä buɔ̱m jurä ɛ ŋut. A liak kɛ Kuoth mi moc kɔn kɛ duel kɛ Kua̱ran ni Yecu Kritho. Kɛ kui̱ ɛmɔ dämaari tin makä thok a rum. Ɛ ca wɛ la jɛ lo̱ŋ kä jɛ rɛy duel Kua̱ran ni Yecu Kritho. Ŋa̱cni jɛ ɛn ɣöö la dun rɛy Kua̱ran ni Yecu. Haleluya. Kɛ bani di kɛ Bible ca kuɛn, ni Thomas, kana la wä ni kuɛn, but kɔ ram la kuɛn wä ni, kɛ rɛ la kuɛn wä ni kuɛn, ci wä. Banɛ, ni kɛ ni la rɛ la kɛ wä ba kɔn kɔn kɔn. Nɛnɛ di kuda mara wut jɛ nam David bä nɛ kɛ kɔn cuŋä. Kɔrɛ yɔ, bä kam Simon yɔ bä kɔn cuŋä ni kɛ wa̱i̱ ni kɔ. Jesus kuan yɛ Kuoth, bä nɛ kɛ kɔn cuŋä kɔn. ben bɛ kɔn bä mi̱eth kɛ ruac ni Kuɔth kä gɔaa ɣöö mi bä kɔn kɛ pal a cä tekɛ duɔl mi liak raar bi tɛn ɛ ilɛ lɔ wä mɔɔr raar kɛ tin kɔn in ba bä liŋ bi ben benefit thi̱n. Cäŋ nɛ ruac Kuɔth ba bi lat kɔn. Mi ti rɛy jɔk tha̱a̱ŋ kɔn in la bi̱i̱ ɣöö ci mi bi ben guic ni riɛk raam mi ci ben kiɛ bi ben bum ni jɛ bi rɔ lɛ ben jiɛk mi bi naŋ ciëëndu mi la mi gɔaa. Banɛ Pastor Simon banɛ patet ki den rɔ jɛ cum. Hallelujah. Amen. Dum nɔmɔ lat a lat a ba lat. Hallelujah. Kuoth a yiëë. Mëë ca duel jakä na ci kuäär community ɣöö yɔ̱t kä cɛ jiɛ jɛn miɛn kɛ nɛ kun kɛn cɛ kuny jɛn i̱ ti ci ben kun. Ti ci ben kun cɛ wä jakä kɔn. Lak ni jɛ rɛy. Hallelujah. Lak ni jɛ rɛy. Kun ca kuany. Kan ciöt ŋa̱r ram ŋa̱r kuan wee yɔ can dan piny dan dan duɔl piny pɛn ni nɛn bä ram bä ka̱m kuan bä ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ na ku ji̱n cuɔ̱ɔ̱ŋ ka̱m after 2 minutes, after 2 minutes. Kuan bä ka̱m. Wee man kɔn ram bä ka̱m ni kuan. Thank you man kɔn ram. Ni nɛn ya bä ŋa̱r ram bä kuan. Baibol kɔn na ruac ɛlɔ̱ŋ mɛ kɛn na Kuoth na ma liɛth Kuoth piny. Cä wä diaal kua ma mɛ kua ni ma kɔn kɛ kɛ ni ma kɔn ni. Bɛ nɛ rɔɔk kɛn a cä mɛ kua go̱o̱r ni bɛ nɛ kɔn kua ni. Kiɛ ti kɔn ni a cop. Ɛn ni kɛ a ruac kun cop ruac kɔn ni kɔn. Haleluya. Mɛ kɛ jiɔ na kɛ kä council, kɛ nɛ wä council, kɛ nɛ na wä 1 hour, 2 hour. Kɛ nɛ nyɔ na ŋɛ na wä. Ka ni ni. Ha? Kɛ ni ni ni. Lam ni can kɔ kɛ wä kɛ council ni nɔ ka kɔ ra ca wä. Alɛ kɛ tɔ ku yɔ. Na wä kɔ ni. Wä kɛ ma mɔ ni. Alɛ na wä kɔ. Wonderful. Thank you. Yan ma nyami de yɛn area lo lo ma yɛn. Kɛ riɛl cia lat. Ko cia lat ni lo. Tɛ lo yɛn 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 na cia na ni media ba. A ko ni na ka. Mɛ can ni ti mic kɔ pa ni wa. Ti mic kɔ. Yɛ ni jam ba ni ya da ko ni. ci bɛr. Ɛn a rɔ. Nɛ wä kɔn a kɛ tuut ti bee tuut nɛ wä thok tuɔk ci nɛ thok tuɔk. Bɔk lɔ ɛn. Jɛ dɛ lɔ ɛn dɔ̱ŋ dee bee la dee. Jɔk ba wä thok kɔn mi wä kum kɛ ba lɔ lɔ dɔ̱ŋ kɔn mi na kɔn mi na kɔn. Thank you. Kɛn nɔŋ jɛ kɔn a kɛ nyam a kɛ ko. Okay. A thank you. Kala yaŋ ma kan wa kɔn ni na ni ni ko jɛ kɛn ni na jɛ kɔn. A thank you. Kala ba. A ko kɔn ni ka ba. Ni na ni ko ba ko la la ni na ka ni. Na wu ko. Again, long day, day long. Okay, yɔ mɔ kɔn kan kä Bible. Thank you. Kɛ yan kɔn kan na. Ban kɛ kɔn kɔn. Yan. Mɛn pal kɔn ni kɔn wa. Bo ban kɔn kan kɛ ban kɛ ban kɛ na. Hallelujah. Kɛ ban mɔ wa ni ya ka kɛ. Kɛ kɛ ya. Bo ta ko kɛ ni ni wa ni pa. Hey, problem ni. Jɛn kual lar kä wä kɛp mi lɔ cɛŋ dɛ ran jɛ. Ba mi jɛn jɛ ba. Ko ni wä kɛp mi lɔ ba. Ko nya ka ko ba. Ni ni jɛ ko ni. Kɛp ni. Jɛn ya ko ko. Jɛn ya ko ba. Jɛn ya ko ba. Jɛn ya. Ba kɛ ba kɛn na. Jɛ ma ya la. Mun de la ba ba kɛn. Ko ka ba. Again, ni wan, ɛn a ni wan na, mɛ ni wan ni ni ko mun goro bana mun goro ke ji ke mun ke. Wä mɛ kä Korinth. Ja kä Thessalonica bä. Kä ja kä bä mɛ ja kä ke ja la rɛ ba. Yɛ la na ni yɔ na ni na wä ni wä na ni na wä ni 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 ni. Wa ke jɛ mɛ la ni ya ke ni emotional, ke emotional. Emotional ya kwa ni. Emotional ya wa ni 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 ni. A Baibol ni yɛn ŋa̱th ni Kuoth. Lia̱a̱ mi ciɛ lia̱a̱, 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 la lia̱a̱ ma naath in gua̱a̱ ya guiir. Lia̱a̱ nyuɔn a däŋ, ba däŋ gua̱a̱ ya guiir. Ba kuany kɔn kɛ mɔ kɔ kɛ ben cäŋ ni wä ji̱ ru wä ben. Ba dɛ rɛ jɔk ba ba dɛ lia̱a̱, lia̱a̱ däŋ na ba kɔn däŋ. Ko cɛ na cɛ ba. Cɛ kɔn na ni ni ti kɔn. Cɛ wä mɛ ɛ di ma ni ni wä ni wä. Mi go̱o̱r ɣöö jɛ ka̱m ni jɛ kɛn ɛ bä ŋäc Kuoth gua̱a̱th bɛ kɛn bɛ kɛ wi̱c jɔk ja̱l i̱. Gua̱n diaal ɛ jɔk ɛ luaak kɛn ɛ ci na nɛ ɛ lia̱a̱. Lia̱a̱ jɛ gua̱n jiäkni kɛ jɛ lo̱ŋ jɛ. Jɛn ba kɔn kä ba kɔn wa ba yɔ ma. Kɛ bi ca kɛ wala ca yɔ ma ci ni tëk ni raan tɛ kɔn jɛ kɛ na ŋu ni ma. Ba kɔn yɔ kɛ kɔn a bi. Ɔ ca cam kɛ jɛ ca kɔn kɛ ji̱ rɔ jɛ. Jɛ ku kɔn a jɛ kɔn mi cua rɔ jɛ na ca kɛ kɔ jɛ. Ma kɔn ba kɔn jɛ ni. Nɛ jɛ kɔn a bi ni. A kɔn jɛ la kɔn kɔn. Kɛ ca ka̱n kɛ wa. Yɔ ka̱n wa yɔ ni ni ci cuŋ. Ca ni tɔn nɛ. Tɔn wa tɔn. Revelation chapter 14, dɔ̱ŋ wä jɛ. Dɔ̱ŋ ni mɔ bi cieŋ nyan kan wä kumɛ. Dɔ̱ŋ ni. Ca jiɔ gɔ̱r ni bi. Ni bi ni kɛ fek ca jiɔ. Rɛl bä ma run kɔ ca cɛ kumɛ bi. Wä ba kɛ. Wä ku te kɔŋ wä ni kɛ ti gɔ̱r ciɛ rial. Kɔŋ wä ni ran bi. Ni ran ni. Ni ran ni ran ni. Ran wä ni ran ni kɛ ni ran wä. Kan ca kuën kɔn wä ran ni gɛ ran wä kan ni wä. Kɛ jɛ jɛ. Ci liw ci ba ba. Ni la wa ni la ba ni la ba ci jɛ. Bɛ ni wä mɛ ku kuɔn ni bɛ ni wä ni. Cu mɛ ci ca wä riɛk ni wä stage la diɛn wä ti ni kɔ wä ni. Kɛ bɛ ni wä ni wä kuɔn ni wä bɛ ni kuɔn. A kuɔn ni yɛn. Pa̱nykun cua wi̱i̱ a kɔn. Nɛy ti ma kɔn ti kɛ kɔ jɛn ba kɔn jɛn a jiɛn ni kɔn ni kɔn ni kɔn ti tak ni kɔn jiɛn ni pan ŋa̱ ma kɔn kɛ ban ma dial kɛ ban ma dial ma jiɛn kɛ kɔn. Jɛn a pa̱nykun ti kɛ pan. Thank you for this story. Yeah. Min go̱o̱r kɔ bɛ nyuɔ̱k kɔn ni mɔn la bɛ jɛ ram kɔ. Hallelujah. Lat bɛ bɔ mɔ ran jiɛn ba nyin nɔ ti mɔ ran la lɛn mi ba kɛ ran lɛn mi. Ko yu dit bɛ tɔn mi. Lat ti tɔn bɛ ba ba ba. Ba. Ti ɔ ba jiɛn bɛ mi kɛ wiɛ bɛ ko nɔ ko na ko ti mi ti nɔ ba. Mɛ ɔ ti jɛ ti tɔn bɛ. Kɛ mɔ ko nɔ. Hallelujah. Ci Kuoth ɛ cak kɛ nhök ɛmɔ. Kä ni raan ci ɛ nhɔk raan la wiɛɛ. Tëë di kɛn ni nɛ, di kɛn ni jɛ, ci kɛ luth kɛ bä wiɛɛ. Yɔ ci kɛ kɛ. A kɛn ni tiɛm ma na kɛ kɛ. Ɛ wa ni ti kɔw, tin kɔn ni kɔn, bä kɔn ni tiɛm kɔ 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 tiɛm kɔ na. Hallelujah. Li̱w raan ɛ ka̱n ɛmɔ. Li̱w raan ɛ a thilɛ. Li̱w raan ɛ ka̱n ɛmɔ. Ku li̱w yɛ kɛ mɛ ka̱n ɛmɔ nya̱a̱ kɔn. Ɛ wuɔn ni ni tëk. Ci ji̱ kɔn diaal kä mëë wee diaal kä Jɔ̱ɔ̱n cuɔ wɛn wan jɛn wa kɛ bä bä diaal. Kä mi wa mi wä jɛn ɔ mɛn. Ci duɔth ni ɣöö banɛ nɛ kɔn ni kɔn ni. But kua ba ran ci kua ba ran ci na. Ci kɔn ŋa hɔt ci rɔ bi ba ra ba ra. A bɛ bi si. Ŋa cɛ yin mɔ yan ŋa ko ti ka ba ni ba kɔn kua la ŋa ba ko la. Ba ka ba ka ni ba video ko ni ba ni. Ka nya ko bɔ mɔ du na kura. Ni kina di ya ko no ba ka no no. Kɛ ko ba ba ka no ba ni ba ke ka no ka ni. Kɛ ko ba no ba ya tre je ko ko ni. A ko ino na ko a ti mo ti ta. A wi na ku ni ke na wi ku. Ku ti ba. A ko ku ti ka na ko ba ko. Kɛn ji̱ nhial ɛ gua̱a̱th wut kɛ gua̱a̱th pɛr kä duun rɔ jɛ lɛl gua̱a̱th. Kä dɔ̱ŋ ci nɛ jɛ lɛl gua̱a̱th mi ji̱n kiɛn ɛ duun ci nɛ jɛ jɔr ba lɛ mɛ man a kɛ kɛ lɔac. Kɔth lɔac kɛ kɔth. Ɛ tɛn kɛn yɛ kɛ lɔac. Haleluya. Ci kɔn nhial ci bɛ lɔc kɛ. Bä jɛ bi kɛ na jɛ na kɔn kɔn lɔc kɛ. Wä nɛ ni ci li̱w kä mi jiɛ ŋot kɔ. Mi wa wa ran wä ti tɛmɛ ci tɛr ni ci tɛmɛ ci ma ni kɔ. Kɛ mi wa kɛ kɛ ran ni ɛ nɛ kɔ kɛ wa na jɛ wi ma. Ɛ nɛ ran ni. Yes. A jɛn wä ba wä ba kut kɔ. Wanɛ kɔ jɛn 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 wä kɔn ma. A jɛn la ni wi wi wä kɔ jɛ wi ni la tin ta kun. Ta ran kun jɛ ka ta. A wi kun jɛ jɛ. Ta wi kun jɛ ka ta. Ɣöö jɛ gɔm ci wä ni kɛ ni. Kɛ mɔ ka wä ba kun ta la ma ni. Ni bia rɔ bi jɛ ni ka ni ni wa na ni kɛ ni. Ma, bi ci kɛn, kɛ cɛ kɛn. Jɔl mi cɛ ram mi jɛ ŋuɔk raar ca wä kä ŋa̱a̱n. Ca ŋa̱a̱n ca jɛ bä kɔm mɛmɛ dɛ wä yɛ ina. Kɛ ŋuɔk mɛmɛ dɛ wä thin a ciɛŋ nyan wa thin jiɛk wä thin mi ba ca ci lɔ nya bi jɛ. Kɛ mi kör kör wä lia̱a̱ mɛ kɛ mi jiɛk diaal ca bä kɔk wä ram ci ba kɛ ba ca mɛ ina wä jɛ. Kɛ mi diaal kɛ kɛ ca mɛ ina. Wa. Lolo. A jɛn a gɔr kɔ banɛ na jɛn a kɔn wä kɔn. Ya, pa kɔ pa, a puɔl ni pa ba. Mi jɛ ta̱k kɔ banɛ. Kɛ ta̱k win-win situation, win-win pa kɔ pa wa ni win-win. Win-win ɛ wä kɛ bä ba kɛ good. Kɛ ti kɛ pi̱c wä kɛ pi̱c wä ta̱k. Kɛ jɛn kɔ wa te rɛy dun pan mɛ bɛ jɛ mɛ kɔ ba bɛ kuɛn a nɔmɔ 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 kɛ kɛ. Bɛ jɛ bɛ kɛ. Kɛ wä ma wä kɛ jɛ kɔ bä mɔ nɔmɔ yɛ wa ni kɔ. Okay, ni kɔ wa bä kɔ ji̱ la ni kɛ na kɛ kui̱ kɔ kɛ. Kɛ ba kɛ kɛ jɛ bä wa kɛ ba la rɔ ni a kina kɛ ni ka kɛ bä kɔ bɛ wa. Kɛ ka na yɛ na ya kɔ ni kɛ. So wa na wa na kɛ na wa na. Rɔ du yɛ na ya ni na. An kɛ na du kɛ jɛ yu jɛ yɛ na. Rɔ du yɛ na. Ciɛ nɛ kɛ ta̱a̱ ni yum nɛ ti yum bia kɛ nɛ ni yum kɛ ni yum. Rɔ kɔ rɔ kɔ ni yum rɔ kɔ na ti ni so bia kɔn kɛ ta̱a̱ kɔn kɛ ni yum. Ni yum kɛ nɛ ta̱a̱ ni yum ni ti yum. Na ni yum ma ma ti yum kɔ kɔ kɔ. Mɛ ti yum mɛ lɛ. Mɛ ti yɛ mɛ lɛ yɔ kɔn mɔ raar kɛ kɛ kɛ. A wä ni degree ɛ 6%. Piny ni kɛ piny Ethiopia kɔn si ni cɛ wan cɛ kɛ di yɛ na cɛ Ethiopia na ka cɛ ko ya ni cɛ Ethiopia. Mɛ kɛ mɛ kɛ mɛ kɛ mɛ kɛ mɛ kɛ ma ka kɛ wä ni kɛ mɛ kɛ mɛ kɛ mɛ kɛ mɛ kɛ mɛ kɛ mɛ. Ɛ ti ji̱. Kä wä wä mi ti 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 wä lɛ ni a ti wä lɛ ti cä ma jɛ ya mi ti la wä ti lɛ na jɛ wä lɛ ma kä wä na ka ka ya kɔ ka ti ti ra na ni ma ma ka ti lɛ ti kɔ na jɛ ti ya na jɛ. An ti pa ko ka ti wä ni lɛ ka ti wä ko na ni na na ka. Kä ti kä wä ni ma ta la ta la ma ko ko ta. Ta ko ni ja ya wä ko na ko. Ɛ ja̱ŋ kɔn jiɛn kɛ ca bia kɛ. Kä riam ku nyɔk kɛ na rɛ rɔ kɛ na riɛ a ni riɛ ko liu ga liu ram di. Ɔ ba rɛ kɛ kɛ mɔ kɛ. Kɛ ma kɔ kɛ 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 na kɛ. Kɛ ba rɛ. Bible kɔn. Bɛ wä wi̱i̱ kɔn mɛ la Bible wa ca nyi̱i̱ kɛ jɛ. Ca kɔn ti thok ji̱ in te kɔn kɔn ti ban kɔn gɔaa kɛ wä kɔn yɛ ɛn ta̱a̱. Ban wä kɔn lia̱a̱ ŋɔk na wä bi kɛ ba kɔn kɔn ba. A waŋ ma ban kɔn. Mëë di wä wä ma kɔn in ti kɛ kɔn kɛ wä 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 kɛ kɔn kɛ kɔn kɛ ba ban kɔn ba. Ti ci ri kɛ kɔn.